Mwadzuka bwanji mlanzanga kwita kuli wose mmene muli. Cliff Chinyama lero pa 29 May 2025. Ndinatulutsa audio yanga dzulo yodzudzula ifeyo amene timanena kuti omenyera maufulu ma activist komanso mabungwe omwe si aboma. Mu audio yanga ndimanena kuti pakuoneka kunena kuti mabungwe komanso ma activist akumatulutsa ma audio kumagawana magrupu osiyanasiyana onena kuti boma lilipoli silikuwaganizira koma anagwira ntchito. Zafika pomanena kuti ma activist amenewa timabungwe timeneti timalimbana tokha konseko ati kufuna kugula attention kuchokera ku boma kuti aziaona kuti awo ndi amene akuti amatha ntchito, awo akuti ntchito samatha. Zonsezi zikubwera chifukwa chonena kuti akuti iwo anagwira ntchito koma boma silikuwathokoza. Funso langa nkumati kodi ntchito ya activist ndi chani? Nanga activist ndi ndani? Nanga bungwe lonena kuti silaboma kagwidwe kaje ka ntchito ndikotani? Zikuoneka zomwe zikubwera pa mbalambanda ziganizo za timabungwe timeneti, ziganizo za ma activist ife sizikugwirizana ndi zomwe ifeyo eni mwini tinaonesera ku mtundu wa Amalawi. Chifukwa timabwera ndi zina loti ndife omenyera ufulu. Nanga dipo kulowekera kubomali kapena kusaka ntchito kubomako kukutanthauza kuti chani? Chifukwa ife ndife ma activist, mabungwe anakalembesa kupanga register andi amayang'aniridwa ndi ngola ngati mabungwe oyima paokha. Ndiye ndikumati tinagwira ntchito iyi, tinagwira ntchito iyi. Ntchito zimenezoto ngati sindikunena kuti sizinagwiridwe, tinagwira ife ngati ma activist. Amabungwe anagwira ngati mabungwe. Mbali imodzi yomenyera ufulu Amalawi. Nawo Amalawiwo analandira ufulu achoka mu nkhanza zomwe ankachitiridwa. Kodi sizokwanira kwa ife? Ndifuna neneyi ma activist kapena amabungwe amene ankagwira ntchito atalonjezedwa china chake. I think pali malo amene munalonjezana zinthuzo. Tapitani mukakambirane. Amene anakuwuzani kuti mukazapanga izi, kaya mukamapanga ma demonstration, kaya mukamalankhula masamba a mchezo, tikazalowa mboma tizakupangirani izi. Tapezeni mwafunse way forward ya zinthu zomwe anakulonjezani. Dhani ndikumabwera pa social media ndikumalankhula zinthu zonena kuti Amalawi akamazimva zitha kungopereka chithunzithunzi kunena kuti ma activist amene ali mdziko muno ngadyera. Utumikitu pali ma prophet
ena amene ndithu ndi abwinobwino, koma chifukwa chakubwera kwa maprofeti enanso ma false prophet ambirimbiri ongobwerera kufuna kuti azikhutitsa mimba zawo, azidya, anasongoneza. Pano pateko kama kungofunsa munthu kuti maprofeti uyu nthu amangoti ayi anthu onama amenewo, anthu amenewo isungakhulupirire, chifukwa chonena kuti pali maprofeti ena amene anabwera ndi zolinga zawo, osati zolengeza ufumu wakuti kokodi wakumwamba, koma ofuna kukhutitsa mimba zawo. Mchimozimozi ku ma activistiko, chifukwa chakakhalidwe kamene kakuyenda kakuzungulira mkati mwathu, konena kuti tinagwira ntchito tikufuna dipo. Zimenezi ndi kuthekera kotayisa Amalawi chikhulupiriro mwa ma activist, kuti samamenyera maufulu koma amafuna kukhutitsa mimba zawo. Zinako kuthekera ndi zomwe zikutani zikuchitika apazi. Toyo ndofuna nene ichi, Profesa Arthur Peter Mutharika, kutengera ine pa maganizo anga ndi mmene zinachitika 2019 ma demonstration omwe ankapangidwa ndi HRDC, anada kukhosi, nimaona ngati kuti anada kukhosi ni ma activist, chifukwa akamaona ma activist amaona mwawo chigawenga. Ndi zomwe zinaoneka 2019 to 2020. HRDC kubwera kuponda left and right kulanda ulamuliro wa DPP through ma demonstration. Zotsatira zake anatengera kantundu ka Malawi, nzika za Malawi kuchiwonongeko ku ulamuliro wa Malawi Congress Party ndi Tonse Alliance, komwe Amalawi anakaona nyekhwe zosiyanasiyana. Paka laruna panopa kuturumba ma demonstration amene wawa tinaluza Vice President Malemu Saulos Chilima, mzimu wake use mumtendere, chifukwa chakagulu kamene kamanena kuti iwo ndi omenyera ufulu, koma kati mwawo muli zawo chifwamba. Zimene zikuchitikazo ngakhale pano nditi mabungwe tomwe timafuna kumagawanisa adindo achipani, komanso anthu ogwira ntchito mboma, nkumanena kuti awotu akunena za inu ndenu yoti tili nanu tikupangani support, zinthu tikumatani kuti ndikumavuta, ndikumawonongeka zinthu mdziko muno, chifukwa cha ife amene timani ma activists amene timanena kuti tili ndi anthu amene amatisatira, amene timanena kuti timamenyera ufulu, tikumabweresa chisongonezo pa ulamuliro wa dziko lino. Tikumakhala ndi mtima omaopseza boma lomwe likutani kuti likulamula kuti lizitipasa kena kake. Ayi, si mmene tikuyenera kugwira ntchito ngati ife ma activist. Activist sakhala ndi chani kodi ni mbali, ayime independent. Poyamikira yamikirani, podzudzula dzudzulani, osati kuopseza. So inunso andindo amene muli kumipando, amene munkalumikizana ndi ma activist ena kapena mabungwe ena, ndikumawalonjeza achitireni, si zomwe munalonjeza apangireni. Koma chomwe tikathe kulankhula pano, zimenezozo zilinako kuthekera koyipisa mbiri ya ma activists, kopheratu kochotsa chikhulupiriro kwa Amalawi kuti asamakhulupirire timabungwe tomwe tilipo toyima paokha.
apangireni kuti munalonjeza mukwaniritse malonjezano anu. Kwa zotsatira zake ndi izi zomwe akumabwera poyera akumangolimbana okhaokha. Zotsatira zake zikumayipisa dzina la boma lomwe likulamula pano ngakhale chipani. Pomwe chikhalire ndicho Profesa Arthur Peter Mutharika amene akusankha maudindo ndikukhulupirira kuti sanaonanepo ndi activist wina aliyense kapena kulonjeza activist wina aliyense kuti ndizakupangirani chakuti. Akamasankha maudindo amasatira protocol. Ngati mulipo andindo ena amene munalonjeza anyamata anu kuti akhale ma activist, mulamuliro ujawo omwe ena afe tinkagwira ntchito poona kunena kuti Amalawi akuphinjika ndi nkhanza zomwe zimachokera ku MCP zomwe zinali zoonekeratu pa ground. Ndiye inuyo andindo ena mwina munkafikira anthu kunena kuti chinthu chija achitenge special kuti muzawapasa dipo. Apaseni. Achitireni. Chifukwa zomwe zikuyamba kubwera pa masamba anchezo m'magrupumu ndizotayisa chidwi kwa Amalawi kumabungwe amene ali woyima pokha amene amapezeka m'dziko lathu lino. Mawawa mwasunge kwambiri. Profesa Arthur Peter Mutharika ine kutengera kaganizidwe kanga zomwe zinachitika 2019 zija ndi HRDC sinimakhulupirira kuti Profesa Arthur Peter Mutharika akamamva za mabungwe omwe si aboma amaganiza kuti ndi anthu omenyera ufulu. Ine ndimakhulupirira chomwe amaona ndi uchigawenga. Anthu uchigawenga umenewo ndi omwenso tikuyamba pano pomwe kuoneserawo. Zomwe zingakazikise Profesa Arthur Peter Mutharika kuzoti kuti ndizoonadi 2019 HRDC inapanga izi, leronso anthu akutuluka akupanga izi. Palibe china chomwe angapange. Ni nthawi yoti tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu. Tinkauza Amalawi kuti ife ndife omenyera ufulu, ndife ma activist. Chomwe tikungofuna kuna kuti ulamuliro wa nkhanza omwe unalipo permanent wa Malawi Congress Party uchoke. Anthu unachoka. Zimenezo ndizoti kwanira. Kwa ine ngati Griff Chinyama, ine ndimapanga za construction. Ndayitanidwapo malo osiyanasiyana, mabwana osiyanasiyana, timangireni nyumbayi. Kumaka ndifunsa kuti ndakusankhira chifukwa chani? Ine sindikudziwa bwana. Ndio munthu mmodzi amene unali olimba mtima, unayima pa chilungamo kuchosa chani kuti kuchosa boma lija lomwe linkati phinja. Ndikupeza thandizo through ntchito yomwe ine ndimatani kuti ndimagwira ya manja ya construction. Sizokwana kwa ine. Koma kantima kakofuna kukolola ndalama za ulere osagwirira ntchito ndikomwe kakhazikika kwambiri kwa ma activist ife. Nchifukwa tikulumana kumagebana kumanyozana. Chonsecho kufufuza pochokera nkhani mukumanena kuti ayambe kuthokoza ife, ayambe kuthokoza ine azoti ndimapanga zakuti. Tisanyozane. Limeneyo ndi dyera. Kwa ine ngati Griff Chinyama ndakale zaine zili bwino bwino. Ndimakhala mwamtendere. Fa ena afe kanaphedwa MCP kanakhala kuti kulamulabe. MCP inachoka timatha kuyenda kukagwira ntchito otipasa contract kumatipasa ife ndikumatani kodi ndikumathandiza banja lathu.
ndikumapitirizabe kuyimirira amalawiwo posati kungodzuka kukhala basi no mulephere kumaona unali boma sili kuganizirani nanga boma lomufuna likuganizireni munjira zake ziti musiye mabungwe anu mupite mukakhale ku embasi bungwe lanu ayendese ndani esa munalipeza nini anthu omenyera maufulu anziko muno mufuna mukhale ma CEO ayi sarani njira zolondola osati kugebana kunyozana ena ave nagwira ntchito ndikunena panopa koma imeyi sichiti nayo linga chathu chonena kuti boma lomwe lalowali lizatithokoze ayi chithokozo chimabwera munjira zosiyanasiyana kuthokozedwa samachita kukakamiza ayi iwo ngadapaka recognize kuti anthu awa anagwira ntchito chizakupezani osati kuti zifike pakana pa social media kumalankhula zinthu zosaziwika bwinobwino zinthu zonyozana kutukwanana ma activists okhoka nkhani yache kufuna kuoneka wabwino kuboma lomwe likulamula panoli ayi activists amakhala wa independent ndale nakale kapangeni makampeni mutenge mipando osiyanasiyana ya ndale ni njira ina sotumikira chani kuti yotumikira dziko Cliff Chinyama.